Kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hala'o kampaña polítika iha subdistritu Uatucarbau, distritu Viqueque, ne'ebé militante sira mai husi subdistritu Ossu, Viqueque Vila, Lacluta, Uatulari no Uatucarbau, hodi fó konfiansa másima ba Lú-Olo, hodi sai nu'udar xefe de Estadu ba períodu tinan 5 mai. Kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha nia diskursu polítika ba militante sira hateten, nia konfiansa sei manán maioria iha distritu Viqueque, hanesan primeira volta, tanba bazeia ba nia programa hodi lori nasaun ne'e ba dezenvolvimentu nasionál. Iha distritu Viqueque, totál ha'u konsege hetan 22 ou 23 mil votos a favór ba Lú-Olo iha primeira volta. Obrigadu ba militantes ou kuadrus Fretilin iha distritu Viqueque. Ne'ebé ha'u sente orgullu ba tebetebes iha imi hotu nia oin, hodi hatudu ha'u-nia lian atu sai Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian. Kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ne'ebé mós nu'udar líder rezisténsia no eis-prezidente Parlamentu Nasionál, husu ba lideransa sira iha tempu kampaña atu hato'o linguajen ne'ebé di'ak, tanba nasaun ne'e hamriik iha raan no ruin no kontribuisaun husi povu Timor-Leste. Tanba saida maka sira komesa kili Lú-Olo? Manán tiha ona. Tanba sá? Tanba husi liafuan ne'ebé mak sira na'in-rua Xanana Gusmão kili ha'u-nia sorin-sorin. Liafuan sira ne'ebé sira ko'alia, liafuan dezesperu ninian, liafuan lakon ninian, liafuan ne'ebé la'ós manek ona. Tanba ne'e mak sira na'in-rua ko'alia. Ha'u la hakfodak tanba Lú-Olo oinsá mak ne'e nafatin. Uluk oinsá maka agora sei nafatin hela. Maibé hakat ba oin, Lú-Olo nia matan haree moris ona tasi ho foho sira. Tuir planu, iha kuarta-feira ne'e, kandidatu Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho nia ekipa susesu hala'o kampaña polítika iha subdistritu Maubara, distritu Liquiçá. António Henrique, Martinho Batista nia reportajen.